हम पागल नहीं है भैया, हमारा दिमाग खराब है। Yo, chubuhu, chonsi nang dimag kharab lo. Dil duk maka. Ason dopiklo ti ho, chethansi un-elo. Kosonlo, jiskong aphar ason an do ma ko ason ke-ong? Jiskong aphar ta sosodetlo ho. Pu amatsi nening oi plak plak oi lut lut detlo ko. Kopi aning ke-oi si kangnek mun ma ko ante? Kachopaklang haihe chotlo ti ko. Nening arlo thu ke thupik anlo ko. Kosonlo ko, tharve jangphong kethu ason ma pira? Hei ka, domra, pachalai rok ma monit ta. Nang phaltu engsi ko monit ta. Ingnek hailang enta. To, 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 to. Tak rang rang deri no. Kopi asonsi nangning dil duk ma la leng than no. Ning ke-oi ason ke dopiklo ti ko. Kopipi ason ho? Nang ta chinilo ke. Itum kashooting alam arjan ke bang nanghudun-et titi mati ko. Lasi neke dil duk relo. Ai, chup, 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 chup. Dil duk re jele velo lake. Ba ko itum an kachepaduk le. Bang akejoi nanghudun re. Choklo ti ho. Ekdom bang arnam ilang ding ho. Non ke itum e Karbi arat atum aphan kachoro lok nangji ho. Kopi apot? Bai ko itum alam arjan nanglangpiverlo mati ko. Anke channel ta nang subscribe dunpiklo ko. Oh, te he ko di. Ning arongpik ti ko ya sapa matha le lonte. Sita ning cheparong chepaklang thai se vet dalu. Nang mathari, ne do. Lapen lapu yo, itum akorte ingjir ta bang nanglangphronglo, lasi non le ning cheparong na. U te ko, nanglangphrong bo yo ho. Kardom de, kardom, kardom. Lake ko nang thekthe pulo ke. Kopili le ma ke? Pulo nang arjap dun pen le kardom pu ipu kalidet ke. Hehe, sorry. Pu nanglang ho. Arjulong le dike. Ta, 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 ta. Kardom Karbi Anglong akorte ingjir atum. Laso amen ke chubuhu pu de. Laso amen yo. Paboret. To, neke chokla. Nangmen thanoi ma? He? Thanoi ma? Thanoi ma? Oi, chubuhu. Sorry, sorry, sorry. Please, please. Thanri tiko. Thanri, please. No, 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 no. Thanvek nangkokpo lake. La ne jirpo amen ke Jangja pu ti yo. Nang pabordet ko la. Alar lo ko, nang ne sining pabor le. Ning pakangri ke. Nangsi pangcheng bonte, nangsi ne han chubuhu pu nang hang paphrang bo. Non mata nang jari di ke. Chok ko, nang nangkok the-o ne ne bang bihek pusi nang anset domlo bo. Ne pahai thanam detpo nang pasabi ke. Hehe, oi Jangja, sorry, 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 dos mati ko. Kaphere le le, lahai lo dos pu longpop lo. Do jone ti ho, itum banghini chubuhu rang ne lo. Jo, rat atum nanglangphrong ho. Oh, te di, inghong nangloi lo bon kul atum ke. Kardom Karbi Anglong. Lapen nelitum a-channel along nangtum kadokave aphan ta suri suri akardom pajir-iklo. Kardom. Pini kethan-ikji alam ke lapelo. Nanglitum a-support ajoine pini nelitum penang an ake-ong a-subscribers longponlo. Lapen nanglitum kaike ta lapuson nelitum aphan arjak ne pidun-ikbom oi. Nanglitum a-video tin along comment akeme keme nangkepidun ke theklong pen amat ekdom ning ingsampiklo. Koson lo ko? Thanda borop son lo ma? Sumani cheng lili ke yo. Thik. Ma sidang na besi soi lele ne hana paningje longle pin le. To, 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 ningje na hente. Okay. Nanglitum kadokave nelitum alam arjan lang-ikver apot ning ingsam-ikpiklo. Lapen ke nelitum ta un an ke bor-iponpo, lam arjan kapalangmeponji aphan. Bonsita isi a-problem do-ikkoklo ti ho rat atum. Adohok atum ke la nelitum a-video he amethang a-channel along re-upload det titilo ho. Ahok lo labang ke. Lapuson nelitum chepaduk paka pen adohok atum ke akejoi nang-endunlok labang ke nelitum ta ning oi-ikpik an. Ahok lo, ne ta dil dukpik anlo. Komat mat atum si la nelitum a-video nangke-endun ma labang nelitum chinilo. Sita non abang ke amen pu-ik-elo he. Punang nelo, paju chinire penang he. Lalo nang pu ta Jangja. Ne men ulai veri tika Juno. To, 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 to. Sorry. Oh, lasi la nelitum a-video re-upload atum an aphan sitame isi than pachinilo. Lapuson eklem-ik deri noi, lapen ili ke Karbi hijan, copyright ta chipi ret ta ning che-oi lakji ho. Ahok lo Karbi an ke asapso ke chelang ning gente ho. Sita lapu video chonghuret abang chokche de kamarli ho. Oh, lasi la video re-upload atum anta che-remove ik thai ji aphansi nelitum choningri iklo. Anpar ke nanglitum kadokave aphan ta nelitum ning nangchingsampik lo ho. Athe nanglitum comment nangkipidun jumepik pik ho. Okorjang atum a-comment si jume chet kun ta. Kali ke, itum akorte atum ta kom kiku. Nephan ke okorjang atum si comment nangkipidun me ku. Nang le kamu si phaltu le. Ning oi ri de, ini kapachalai yo la jebu hana chongthui cha. Nanglitum kadokave comment ta pu man ho kijume hoi hoi lang ma ho. Ning sampik ah. Ahok lo labang e, jangja ta aning ingsampik lo. Athe padam ne aning along niri chemai lo, niri mai set ho. Laso amonit so jangja men glak ver kuyu. Amen si son tang dele. Tak rang ang kamu ta dam puni ke ho. De korte ingjir atum ho, do tha dam iklang. Ha dam ko. To, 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 to. Tak rang ri na ho. Ike. Po, ma laso amonit kaita laso amen unlai ver ning pakang si ti. Dam chilo. Ana men karjunu si ning hang kiri tili. Nang kaphere si dampo pulo lapu peson ning ingjar tet tet dei. Oi, jangja. Laso amonit areng kesukang tu. Do tha de kamarli ho, ne laso amonit aphan theng dam kroi kroi lang ko.